unboxing dan tes LCD ya, LCD Mi 4i sama Mi 4C ya. Ini pengirim gudang bahan. Packingnya cukup mengerikan ya. Coba kita buka dan langsung kita tes. Satu, dua, tiga, empat, lima sama tutup pipo ya. Oke. Ini mungkin LCD. Nanti akan langsung kita tes ya. Mudah-mudahan bagus ya. Kita coba. Akan kita coba Mi 4i nya dulu. Aku sudah bilang padamu kan, Sis sangat suka halwa. Karena itu aku tambahkan banyak ghee untuknya. Kau menjawabku. Sekarang kau sudah melawanku. Siapa yang mengajarimu? Siapa yang mengajarimu memasak halwa? Aku kan? Tambah lagi. Ayo tambahkan. Sekarang aku lebih lezat. Aku yakin sekali. Oke, akan kita coba. Para dewa dan dewi pun ingin memakan halwa buatanmu. Apa yang lainnya sudah siap? Iya ibu, semuanya sudah siap. Oke, ini akan kita taruh sini dulu. Yang itu, yang Mi 4i nya. Ini sangat repot seperti Perdana Menteri yang datang ke sini. Nah, kita harus menyambut para tamu seperti mereka ini menunggu. Siaplah, pakai pakaian yang paling bagus. Oke, cepat sana, ganti pakaianmu. Jangan seperti ini. Nenek, untuk apa aku berganti pakaian? Ini kan sudah bagus. Apa saat kamu kau bersumpah akan melawan semua ucapanku? Dari tadi melawan terus padaku. Aku
tidak mau menjadi malu menunjukkan putriku dengan pakaian ini di hadapan tamu yang datang. Jika tamu itu raja, maka putri rumah harus seperti tuan putri, kan? Ayo lagi, kalau nenek minta, kita ganti pakaian saja. Ayo. Persiapkan anak itu baik-baik. Dan jangan sampai Oke, akan kita coba merasa curiga. tes hidupkan. Semua tidak akan nanti, ya. Cepat sana. Ya ampun, jagat, aku bisa mati kelaparan. Hari ini ada banyak sekali pasien di rumah sakit sampai tidak ada waktu 10 menit pun untuk makan. Bayangkan saja. Dan kita coba. Bisa nanti. Bagaimana mau memanaskan? Gasnya sudah habis. Jagat, kok tidak beli silindernya? Sebenarnya aku lupa. Lupa? Bagaimana bisa? Memang kau sibuk mengerjakan apa sampai kau lupa? Aku sudah melakukan dan berpikir yang berbeda saat pertandingannya habis. Tapi aku lupa. Aku lupa sekali. Kau lupa karena nonton pertandingan kriket? Bagaimana kau bisa mengatakan itu, Jagat? Aku kan sudah memberitahumu. Jagat, aku mohon padamu. Aku sibuk. Jadi kau belikan silindernya dulu. Kau tidak bisa melakukan hal sekecil itu. Kenapa aku berdiri begini? Bagaimana kau tidak lihat, Waduh, Jagat? Saat makananmu tidak panas, parah kenapa LCD-nya. aku ditelepon? Apa aku kan makan makanan Ini ya. ini? Saat aku bilang aku lupa, kau langsung marah-marah padaku. Aduh, Sekarang kecewa aku makan ini. makanan dingin karena kau bilang kau lupa, benar? Lalu apa masalahnya kau? Putih-putih Sama seperti ini. seperti ini. Besok aku akan belikan yang baru. Tenang saja. Dengan mudahnya kau mengatakan itu. Aku akan belikan silinder baru. Jagat, kau tahu apa masalahmu? Kau tidak peduli dengan apapun juga Seperti sekarang. ini yang nggak bisa dijual. Aku yang selalu mengalah pada dirimu. Aduh, Apa maksudmu? Lupakan saja. Tidak, nyatakan. Apa maksudmu? Aku tidak peduli apapun. Begitu. Aku mengerti semua perkataanmu. Aku cuma melupakan. Jatah harapan dari keluargaku sudah kulakukan. Aku melukis pada mereka harus permintaanmu. Itu yang kau maksudkan. Apa kau melakukan kebaikan untukku? jelek sekali. Jagat, kau tahu aku cuma mintanya untuk diriku sendiri. Dan aku juga Ini akan saya retur ya, yang ini. apapun yang aku lakukan, semua aku lakukan sesuai kemampuan. Nggak bisa dipakai yang ini. Aku sendiri. Sekarang akan saya coba yang satunya. Mempengaruhi keluargaku sendiri. Kau senang sekarang, kan? Kamu bilang aku tidak berguna. Tapi hanya soal pacungan. Dia tidak bisa melakukan apa-apa. Aku setuju. Aku harus melakukan semua itu. Dia harus materai. Aku harus melakukan semua perintahmu. Tidak bisa membangun karena kau tidak mau. Kenapa kau pikirkan ini, Jagat? Kenapa kau memikirkannya? Aku sedang mengejarmu untuk bermimpi dan juga merencanakan bagaimana masa depanmu. Tapi kau tidak peduli. Berapa kali aku bilang, daripada bekerja di tempat lain, kau dirikan saja rumah sakitmu sendiri. Kalau kau tidak bermimpi, bagaimana kau bisa maju, Jagat? Semua itu adalah hanya impianmu, Chloe. Kau ingin semua ini terwujud dengan cepat, kan? Karena itu memaksaku berpikir sangat besar dan juga harus punya mimpi yang besar. Sekarang kau lihat akibat pemaksaanmu. Hari ini karena aku berpisah dari semuanya. Kau berikut semuanya dariku.
Kau yang kau impikan menjauh dariku. Sekarang kau puas. Kau hanya menganggap utangnya saja. Dan kau menggunakanku karenanya. Aku kini berlomba agar kau bisa mewujudkan semua impianmu. Pendidikan di universitas terbaik di Mumbai. Kau bisa bekerja di rumah sakit yang terbaik. Sekarang kau masih merasa tidak puas karena mendapatkan semuanya. Ini nggak hidup ini ya. Oh, cuma kayak gini hidupnya. Aku yang rugi, Glory, bukan kau. Cuma seperti itu ya. Nah, Coba kau telepon. Kenapa dia belum sampai? Ibu, dia pasti akan datang. Ini kan juga belum larut. Apa kau akan menelponnya tengah malam? Kita undang dia makan malam, bukan untuk sarapan. sangat kecewa aku. Sikap seperti ini. Nanti semua Dua-duanya seperti ini. ibu harus tenang sekarang. Apa dia memutuskan untuk tidak datang? Ibu, dia ada kolektor. Bukan ibu muda yang ingin melamar kemari. Ya, aku tahu aku. Dan aku ingin kalian juga tahu. Aku menjadikan dia sebagai apa. Mas Andi, kau jangan tidak bicara memang dan nanti. Terus Ini juga nggak bisa dipakai ya. keluarganya saja dan lainnya. Tidak, ibu, tidak. Aku tidak bisa. Bagaimana mungkin aku menanyakan hal itu, ibu? Nah, jika aku menyuruhmu menggunakan sandal, kau akan maju paling depan. Cuma putih seperti itu aja. Jika kau tertawa, kau akan langsung sakit. Kalian ayah seorang gadis. Kita memerintahkan anak kita untuk memiliki sesuatu pada seperti apa yang harus dilakukan. Ya sudah. Kalian Ini akan saya coba dengan LCD punya saya. panjang umur. Semoga saja Tuhan memberimu yang terbaik dalam kehidupanmu. Salam. Salam. Mari, silakan duduk di sini. Ayo. Apa ini makan? Tuan kolektor yang membawa ini kebun buah Kuliuda ibu kirim buah mangga ini. Aku pikir akan bawakan sedikit untuk kalian. Harus saja dia. Untuk apa repot-repot? Kemarin saja itu dan katakan ini. Mau bertanya apa padaku? Aku mau tanya apa kau menyukai Jaisa? Aku suka yang sudah kulihat. Kau akan menyukainya. Jika kau melihat semua perkembangan di sini, semua ini terjadi setelah anak itu Jaisa. Sebelum itu keadaan Jaisa seperti anak kecil yang seperti anak kecil yang sedang bermain di lumpur saja, rambutnya berantakan. Sekarang Jaisa Ini kalau pakai LCD makin cantik dan baru ini ya, untuk dinikahi. normal ya. Yang LCD yang itu tadi cuma ngeblank, ngeflare. Pakai ini normal ya. Oke. Nah, pakai ini normal aja semua. Kelihatannya kau biasa Oke. makan terlambat. Nah, ya. Ini yang LCD tadi. Aku minta maaf atas keterlambatanku. Oh tidak, Dan ini tidak ini Pak Kolektor, pasti banyak pekerjaannya. Kami sudah merasa sangat senang karena kau sudah datang kemari. Sedangkan anaknya sendiri bekerja keras. nah ini LCD baru ya, copotan.
bisa hidup normal. Oke. Semua tamu yang datang ke rumah ini, Jadi ini keduanya jelek. Ini akan saya retur keduanya ya. Ini nggak hidup, cuma ada ini sudah terlambat. apa Ayo siapkan muffler warna putih di sini. Ada warna putih aja di sini. rumah aku akan Terus yang ini kalian bicara. bagian bawahnya jelek sekali. Kenapa keduanya kok seperti ini, nggak dianu ya? Nah, yang ini bagian bawahnya Sampai dibilang kami lebay. ya menghitam sama ada putih banyak di sini. Jadi nggak bisa dipakai keduanya. Oke. Zen dengan resi saudari Jepang mengandung antibakteri alami efektif mewujudkan kulit tetap. Ini Ininya resi Zen hadir untuk melindungi. nah, ya sangat jelek sekali. Makanya saya tanyakan berulang kali, apakah memang benar-benar normal? Katanya normal terus ya. Tugas orang numpuk. Ini susahnya saya harus meretur barang nih. Aduh. Kalau yang ini nggak saya tes ya, biar aja yang ini dah. Jadi yang untuk yang ini sama ini keduanya akan saya retur. Jelek sekali ya. Bawahnya ini sangat itu nggak bisa dijual. Terus yang ini mati, yang Mi 4C ini. Seperti ini kondisinya, kayaknya bekas kena air ini, bekas shot, bekas HP masuk air ya sepertinya. Ada, ini pasti nggak dites ini. Ini cuma putih aja di sini ya tadi, ini putih segini ya. Oke, terima kasih. Jadi keduanya akan saya retur ini.